Helo, Jeremy ydw i, a heddiw rydw i'n mynd i ddysgu i chi sut i wneud puppet. Nawr, allwch chi wneud puppet o unrhyw beth, unrhyw beth yn y tŷ, a dwi wedi ffindio'r holl beth yma o gwmpas yn tŷ ni. Felly, sdim eisiau mynd allan i brynu, jyst ewch i chwilio yn y cypyrddau dan y gwelyau a pethau. I ddechrau, dw i'n mynd i ddechrau gyda'r darn yma, hen glwtyn yw e, a hen bar o sanau. Maen nhw wedi cael eu golchi, hen bar o sanau wedi rolio i fyny. Nawr, ar byped mae angen pen, yn does? Felly hwn sy'n mynd i groi'r pen, sy'n mynd i ffurfio'r pen. A dwi'n mynd i roi'r belen fach yna yn y clwtyn a clymu fe gyda band elastig. Mae pob math o bethau yma. Clymu fe'n dynn. Falle byddwch chi eisiau help gan rhywun arall i wneud hyn. Oce, okay. Dyna ni, mae dyn ni ben yn barod. O, falle na i rhoi bach o lwmp ar gyfer trwyn fanna. Bach fel trwyn. Hmm. Dwi hwnna ddim yn ddigon fel puppet na ydy. Be wnawn ni nawr? Llaw. Mae 'da fi gerrig o'r ardd fan hyn, a fi'n mynd i lapio'r garreg fach yma yn y gornel i roi siâp fach gron a rhoi band elastig o'i gwmpas i gadw fe mewn. Hmm, dal ddim yn gweithio. Um, Coesau. Pegiau. Pegiau o'r ardd. Rwy'n rhoi rheini ar y gwaelod i fod yn debyg i goesau. Bydden nhw ddim yn goesau go iawn, ond bydden nhw'n debyg i goesau. Eh, yn dechrau dod. Dwi ddim yn gallu dangos dim teimladau eto. Mae angen pethau ar ei wyneb. Uh, ceg? Dw i ddarnau o bapur arian a papur coch a papur oren. A dyma un rydw i wedi torri'n gynharach fel siâp ceg. A rydw i roi hwnna. Ah, mae'n dechrau dod. Fi eisiau mwy. Gwallt. Gwlan cotwm. Dyma ni. Dal ddim yn gweithio. Beth arall sydd ei angen? Llygyd. Hmm. Uh, darnau bach crwn o bapur wedi gludo fan hyn. Un. 2. A dwi'n mynd i ddefnyddio'r pen yma i roi canol i lyged. A fi'n credu falle. Wyt ti'n barod? Wyt ti'n siŵr bod ti'n barod? Gwed helo te. Mae'n dweud helo. A dyma ni, mewn 5 munud, wedi wneud puppet. Ac os hoffech chi wneud puppet, byddwn ni'n hoffi pe byddech chi'n anfon llun o'ch puppet ata i, ata ni, yng nghwmni Theatr Arad Goch. A dyma'r cyfeiriad. Post at aradgoch.org. Nawr cewch chi, neu cewch chi roi'r lluniau ar Twitter hefyd, neu gofyn i rywun eich helpu chi. At Arad Goch ac at Celf llinell Cymru. A dwi wir yn edrych ymlaen at weld eich pypede. Nawr te, ar ôl hwn, fydd un arall yn ymddangos cyn bo hir a byddwn ni'n dysgu sut i wneud i'r pyped siarad a symud. Hwyl fawr!